الحمد لله. الحمد لله نحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية. الحمد لله الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه: من أحبني كان معي في الجنة. وفي الحديث الآخر: من أعظم مولدي كنت شفيعا له يوم القيامة. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم. أما بعد، لا ولله بنا أن نشكر إلى الله الذي قد أعطانا عمرا طويلا حتى نستطيع أن نجتمع في هذا المكان الشريف. صلاة وسلاما على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله، والذي قد حملنا من الزمن الجاهلية إلى زمن المحيرية. طيب، أقوم بين لديكم جميعا لأتكلم قليلا. يمكن أنا أتكلم باللغات العربية، ويمكن أنا أتكلم باللغات الإنجليزية. In the name of Allah, the Merciful and the Munificent, Him only worship and Him only welcome. Salawat and salam to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, son of Abdullah and Aminah, was from the darkness to the lightness. Tonight, I stand in front of you all, just I want to speak about. Apa ini mak gak tanah di mana mumpung? Hana. Kami hana pakon hana peugah dari bunoe. Makna jih leubeh kureueng bak phon that langkah. Mari saban saré tapuwoe ubena jeuneh pujoe nyang mantong meusapat di ateueh peurmukaan bumoe Allah. Nyang mana lé Allah nyang seunantiasa neulimpahkan nikmat. Nyang mana lé Allah nyang seunantiasa neulimpahkan rahmat. Sehingga deungon nikmat nyang Allah bri, sehingga deungon nikmat nyang Allah jok, alhamdulillah malam nyoe mak, alhamdulillah malam nyoe ayah, geutanyoe mantong bisa tameuudeb di ateueh peurmukaan bumoe Allah. Di antara le nikmat nyang ka Allah bri, di antara le nikmat nyang ka Allah jok, na saboh nikmat nyang sangat luar biasa dahsyat. Yaitu Allah neupeulahé sidroe makhluk, yaitu Allah neupeulahé sidroe insan, yaitu Allah neupeulahé sidroe manusia. Manusia nyoe mak hana bandengan deungon manusia nyang laén. Manusia nyoe mak mulia donya dan akhirat. Itulah baginda geutanyoe neupeulahé lé Allah, yaitu Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dudoe lheueh nyan baru na nikmat iman dan nikmat Islam. Berbahagia bagi mereka yang masih Allah berikan nikmat iman, karena soe sibarang kasoe nyang Allah beri nikmat iman, ureuëng meuiman mak, ka teuntée dan ka pasti gobnyan geumeuagama deungon agama Islam. Namun cukôp na rugoe, cukôp na weueh, bila mana lé Allah Subhanahu wa Ta'ala neubi keu geutanyoe hanya nikmat Islam, tanyoe lahé dari ureuëng syiek, mak ayah tanyoe neumeuagama deungon agama Islam. Tanyoe lahé dari ureuëng syiek, indatu tanyoe neumeuagama deungon agama Islam. Tanyoe lahé keunan u gampông nyang alhamdulillah banmandum ureuëng gampông Tufah neumeuagama deungon agama Islam. Walau geutanyoe taakui droe teuh tameuagama deungon agama Islam, walau geutanyoe uroe nyoe tameungaku droe teuh beuragama deungon agama Islam, namun ureuëng nyang neumeuagama deungon agama Islam gohlom teuntée 90% beriman keupada Allah. Keu bukti malam nyoe mak, Ulôn tuan, deuh ulôn tuan kalon ngon mata ulée. Lagée-lagée sang malam nyoe bak pandangan ulôn tuan, watée ulôn tuan kalon mak lagée-lagée sang meuhi ramé ureuëng inong mak ngon ureuëng agam. Nyoe mak? Nyoe mak? Bubek lé nyoe nyang ka trok teuka keunoe nyoe peue peureuté janda bandum. Na lakoe nyoe mak? Pat lakoe droeneuh? Oh, pat teupat. Oh, ihoi. Oh, meunyoe kira-kira bang, meunyoe kira-kira toe neuduek sinan, neubeudôh ikeudeh blah deh jalan nyan. Kemudian, nikmat lom nyang sangat luar biasa neujok lé Allah. Chik putéh tuha muda, nyang gasien nyang kaya, nyang putéh nyang itam, nyang tumbon nyang pijut, nyang paneuk nyang panyang. Bandum mak na Allah jok nikmat nyoe. Peue nikmat neujok lé Allah meunurot lam saboh riwayat neujelaskan bahwa siuroe simalam Allah neujok keupada geutanyoe keuseumpatan geutanyoe meuudeb sinoe donya Allah dalam masa 24 jeuem. Dalam masa 24 jeuem mak, dalam masa 24 jeuem ayah, teunyata lé Allah Subhanahu wa Taala na neujok keupada geutanyoe insan, na geujok keupada geutanyoe manusia 24.000 goe tarikan nafah. Padub na ramé ureuëng gampông Tufah nyoe nyang seunantiasa beusyukur di atas nikmat nafah nyang ka neujok lé Allah. Padub na ramé ureuëng-ureuëng nyang na di sinoe uroe nyoe nyang seunantiasa sabe-sabe neupeuleuen nikmat lé Allah. Padub na ramé geutanyoe seunantiasa beuterima kasih di atas nikmat nyang ka neujok lé Allah. Bukankah Allah beufeureuman dalam Al-Qur'an, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Seukira geutanyoe tatem syukur di ateueh nikmat Allah, seukira geutanyoe tatem mau beuterima kasih di atas apa yang telah Allah berikan, maka Allah neumeujanji dalam Al-Qur'an akan neutamah-tamah nikmat keu geutanyoe hamba. Tapi bila mana tanyoe han tatem syukur di ateueh nikmat Allah, tidak mau berterima kasih di atas apa yang telah Allah berikan, maka Allah berjanji dalam Al-Quran akan neubi kepada geutanyoe azab yang sangat pedih kelak nanti di yaumil qiyamah. Siuroe simalam mak, senantiasa Allah neujok keu geutanyoe nafah. Bukankah dalam syariat agama Islam, dalam syariat Nabi Muhammad, tanyoe mak neupeurunoe lé Rasulullah, tanyoe neupeurunoe lé Nabi teuh, dari seumeunjak tabeudôh éh beungoh, takalon droe teuh mantong meunafah. Dalam anjuran agama Islam, dalam syariat Nabi Muhammad, tanyoe neupeurunoe mak lé Rasulullah, dari mula tabeudôh éh beungoh, neupeusunat dalam agama geutanyoe, kiranya takalon droe teuh mantong meunafah, senantiasa neuyue baca doa. Na mak baca doa watée mak beudôh éh beungoh? Mak, watée luhôi neuseuôt, neumeuhi jak luhôi ureuëng glo. Mak, na mak baca doa watée mak beudôh éh beungoh? Na, alhamdulillah. Aci nyang seuôt-seuôt na ci tre sigoe lôn keuneuk deungoe. Nyang seuôt-seuôt na, tanyoe bék cangklak, nyang seuôt na ci tre sigoe keuneuk deungoe. Kadua nyoe. Aw meunyoe kadua, mari mak ulôn tuan peuingat. Nyoe ulôn tuan baca lalu keumudian neuulang lé ureuëng droeneuh. Singoh mak neubeudôh éh neubaca. Siap mak? Siap mak? Bismillahirrahmanirrahim. Ulang sigoe teuk seuôt beuraya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Nyan doa buka puasa ya, aneuk meutuah. Na jak beuet na? Na jak beuet. Kiban neuk doa bangun tidur? Kiban neuk? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana. Atau wa ilaihi turja'un. Nyoe kira-kira hana jeuet neudeungoe gob teuntang nyang seuôt. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, padub na ramé ureuëng-ureuëng gampông Tufah uroe nyoe watée geubeudôh éh geubaca nyan doa. Hana seumpat lé, hana lé watée. Ureuëng-ureuëng inong nyang na i gampông Tufah, meunan geubeudôh éh beungoh geukalon droe geuh mantong meunafah. Laju bagah-bagah geuplôh bran dua goe saho. Óh lheueh geuplôh bran dua goe saho geuraba bak bak idong lakoe geuh. Sambil geuraba bak bak idong lakoe peue neukheun lé ureuëng inong gampông Tufah. Aduh, duh, duh, my lovely, my honey, my suamiku. Engkau masih bernafas, I love you forever, ma, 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 ma. Hana seumpat geubaca doa. Laén lom model, laén lom peukateun di ureueng agam. Meunan geubeudôh éh beungoh, geukalon droe geuh mantong meunafah. Laju bagah-bagah geuplah bran dua gata ho. Óh lheueh geuplah bran laju bagah-bagah geuraba bak boh idong lam peurumoh geuh. Sambil geuraba bak boh idong peurumoh peuneukeu lé ureueng agam gampông tupat. Oh, dudu, my lovely, my honey, my istriku, my cerapeku. Engkau juga masih bernafas, I love you forever, emak, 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 emak. Hana teumpat geubaca do. Laén lom model, laén lom peukateun di aneuk dara. Di aneuk dara uroe nyoe, pih aneuk dara. Aneuk dara han sép gizi. Meunan jaga teungeut beungoh, ya aneuk dara uroe nyoe pih hana teumpat baca doa. Laju bagah-bagah meunan jaga teungeut beungoh, bagah-bagah jaroe meuraba bak HP. Peue tabu di awaknyan bak HP, hana peue laén meulainkan selfie. Gaya selfie pih mantong gaya jameun lidah u luwa. Meudeuh lidah lôn lagèe lidah asèe. Na nyang ladôm watèe foto droe mak ipeutincu babah. Meudeuh babah lôn lagèe babah bui. Óh lheueh foto óh lheueh jeukrét ipeuék bak snap WA. Óh lheueh foto óh lheueh jeukrét ipeuék bak Instagram. Óh lheueh foto óh lheueh jeukrét ipeuék bak Facebook. Ituléh saboh kata-kata, "Baru aja bangun tidur, belum sempat mandi, oh masih meugeubang." Bagi yang suka like, yang tidak abaikan. Hana teumpat baca do. Laén lom model, laén lom peukateun di aneuk muda. Di aneuk muda uroe nyoe, pih aneuk muda mumang-mumang hu. Tapi kon aneuk muda gampông tupat. Hana jeuet peugah that, tika aneuk muda jinoe, lôn kalon pat ramé aneuk muda sampai ho-ho u luwa dum aneuk muda. Brat that takarat tapeugah keu aneuk muda jinoe, takoh leupah tawoe treuk. Nyoe nyang lôn peugah mak keu aneuk muda di daerah ulôn tuan. Aneuk muda uroe nyoe bagian aneuk muda éh watèe malam, éh watèe suboh, beudôh watèe leuhô, watèe malam lalong ngon weng depo. Watèe meudoa meulakèe bak Allah, "Ya Allah, neubi lôn beu-ék kubloe moto Pajero." Neujak lam pageue, jak lé keudeh. Aneuk muda uroe nyoe mak jaga teungeut beungoh laju bagah-bagah bagian jaroe bak HP cit. Peue tabu di awaknyan bak HP hana peue laén meulainkan preh-preh boh seudeukah. Kon imeuseudeukah mak, ipreh boh seudeukah. Soe tukang meuseudeukah? Syarama idéh Cina. Tapi yakin lôn insya Allah, aneuk muda-aneuk muda nyang na di gampông tupat, aneuk muda-aneuk muda nyang na di sinoe, lôn yakin insya Allah, aneuk muda-aneuk muda nyang na di sinoe hana teupèh atau hana nyang bagian meu'en chip. Yakin lôn insya Allah, aneuk muda di sinoe aneuk muda nyang luar biasa, aneuk muda saleh-saleh. Ka hana aneuk muda nyang meu'en chip? Hana. Na aneuk muda gampông tupat nyang meu'en chip? Hana. Bèk liak peubrok mak, lôn teutap hana lôn tuan patéh. Lôn tuan yakin aneuk muda di sinoe hana bagian teupèh keu chip, hana nyang bagian meu'en chip. Lôn yakin aneuk muda di sinoe aneuk muda saleh-saleh. Uroe malam limong boh watèe meusapat keunoe meunasah, keunoe masjid. Yakin lôn insya Allah aneuk muda di sinoe hana nyang bagian meu'en chip. Paleng meunyoe na, agen sagai sidroe dua. Itu lôn keuneuk peugah putra mak, jaga teungeut beungoh, hana sempat tabaca do. Padahai manakala takalon droe teumeunafah, senantiasa mak, sunat dalam syariat agama Islam, sunat mak neupeurintah di Rasulullah, meunan tabeudôh éh, keu tanda syukur tanyoe keu Allah, senantiasa tabaca doa. Oh, hana jeuet mak doa lagèe tabaca bunoe, paleng kureueng beuneutem baca, inna lillahi hana meujan-jan. Innalillahi watèe saat ureueng meuninggai. Neukalon droe mantong meunafah putra mak neubaca, alhamdulillah. Seulaweuet meuiréng deungon saleuem. Mari sama-sama geutanyoe puwoe keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh beliau yang ka leubah geutanyoe dari alam jahiliyah kepada alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan agama. Yang mana oleh beliau yang ka leubah geutanyoe dari alam yang tidak tahu siapa yang mesti geutanyoe sembah, yang tidak tahu ke mana arah geutanyoe menghadap. Alhamdulillah, dengan perjuangan baginda Rasulullah, geutanyoe ka tateupeue ho nyang mesti geutanyoe menghadap, geutanyoe ka tateupeue soe nyang mesti geutanyoe sembah, yakni Allah Azza wa Jalla. Kemudian, seulaweuet meuiréng deungon saleuem saban sare geutanyoe puwoe kepada segenap para sahabat beliau sekalian, nyang mana lé sahabat Rasulullah nyang ka seiring bahu seayur langkah bak neupeurjuangkan agama Allah, rela aneuk neuh jeuet keu yatim, rela peurumoh neuh jeuet keu janda, bahkan rela nyawa meulayang di ujong peudang bak neupeutegakkan kalimatul haq. La takzim wan ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong dari dua ateueh jeumala. Ulôn tuan ucapkan kepada al-muhtaramun al-mukarram, gurée-gurée geutanyoe bersama selaku pucôk pimpinan dayah, gurée-gurée geutanyoe bersama selaku pucôk pimpinan balai pengajian, selaku pucôk pimpinan pesantren nyang na di Gampông Tufah maupun nyang na di sekitarnya. Kepada walid, walidi, abon, abati nyang na di sinoe maupun nyang na di sekitarnya. Kemudian, penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong dari dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada gurée geutanyoe bersama selaku Raja Imum Masjid nyang alhamdulillah beliau hadir di teungoh-teungoh geutanyoe dan beliau bunoe ka lheueh sampaikan sepatah dua patah kata di hadapan geutanyoe. Kemudian juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada Teungku Imum Gampông, Teungku Imum Dusun nyang na di Gampông Tufah nyoe. Kemudian juga penghormatan takzim kepada pucôk pimpinan gampông, kepada Teungku Geuchik. Beliau merupakan pemimpin di dalam desa. Kemudian, penghormatan takzim juga kepada perangkat desa, Teungku Sekdes, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Pakat, Tuha Adat nyang na di Gampông Tufah nyoe. Kemudian juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada ketua panitia, segenap para panitia, ketua pemudanya, dan segenap para pemudinya nyang na di Gampông Tufah nyoe. Juga penghormatan takzim kepada Teungku protokol nyang ka lheueh protokoli ulôn tuan untuk neuyue ék sijenak watée untuk neuyue dang di hadapan droe malam nyoe. Juga penghormatan takzim kepada muspika nyang kadang mungkin na sidroe dua hadir di teungoh-teungoh geutanyoe nyang hana mungkin ulôn tuan sebutkan namanya satu persatu. Kemudian, nasib Rasulullah, para yatim, para piatu nyang na di Gampông Tufah nyoe. Kemudian juga penghormatan takzim kepada Teungku Poson dengan wapna son geuhnyan malam nyoe, sehingga suara ulôn tuan tumbuh sampai trok keudeh u luwa. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong dari dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada seluruh undangan Allah, kaum ma nyang meutuwah, kaum ayah nyang meubahagia, nyang ka berhadir pada tempat nyang sangat mulia raya nyoe. Ka abéh mak penghormatan, ka abéh mak penghormatan, ka abéh ayah, nyang tinggai ulôn tuan lakée meu'ah. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Mak. Lagée lôn peugah bunoe, watée lôn hôi neuseuôt, mak. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Beubék lé sigohlom jiôh lôn geurak langkah, sigohlom jiôh lôn tuan meukalam. Teuleubeh awai, teuleubeh dilée mak lôn tuan keuneuk teumanyong. Nyoe nyang ka trok teuka keunoe malam nyoe, nyoe nyang ka teuduek-duek tanpa hijab. Nyoe droeneuh malam nyoe nyang ka neuduek sinoe mak nyang ka neujak di halaman Masjid Al-Ikhlas nyoe. Ulôn tuan keuneuk teumanyong bak droeneuh, peue teuma mak tujuan neujak keunoe malam nyoe? Mak, peue teuma mak tujuan neujak keunoe malam nyoe? Beutôi mak tujuan neujak deungoe dakwah? Hana tujuan laén. Nyoe malam nyoe lôn keuneuk buktikan, lôn keuneuk tanyong sigoe teuk mak neuseuôt. Beukareuna Allah, neuseuôt mak beukareuna Allah nyang jeuet keu saksi malaikat Allah. Beutôi mak malam nyoe neujak deungoe dakwah? Meunyoe nyan jawaban droeneuh, beurati dari mula ulôn tuan peugah haba sampai hana habéh eunteuk ulôn tuan baca doa, tabeudôh sama-sama barô tajak woe. Nyoe meunan maksud droeneuh? Nyoe meunan mak maksud droeneuh? Teukeudi bak teungoh-teungoh haba ulôn tuan peugah haba, siat teuk mak neubeudôh, kadang hana paih di mata neuh, hana paih bak ôn punyueng neuh, neubeudôh bak teungoh-teungoh ulôn tuan peugah haba. Neuci beudôh mak malam nyoe, neukalon mangat neuturi awak mantong geulumpang dua. Bit neubeudôh teungoh kupeugah haba bak teungoh-teungoh haba, nyoe ngeulaih teuga nyoe bak teungkurak neupeugah haba. Ci beudôh. Teupo peurumoh, peurumoh keudeh eunteuk dapeuteupah. Jeuet meunan dakwah malam nyoe? Hana, hai mak hai. Idon bék hian pun ban ka neueu sigoe teungku itam pun neupiké até-até itam. Ilong mak hana pernah lôn paksa-paksa ureuëng deungoe dakwah. Di mana ulôn tuan dakwah hantom pernah beungéh lôn keu ureuëng deungoe dakwah. Ék geudeungoe dakwah lôn geudeungoe, han ék geudeungoe, geujak woe. Geupakat cara-cara ju hana masalah, meusti malam nyoe kadang han ék neudeungoe mah. Bandum han ék deungoe. Neubeudôh jeuem jak woe hana masalah. Na susah neudeungoe, hana ék. Meunyoe tinggai awak son ngon awak son kupeugah haba. Man nyan awak son pih ka ibeurangkat, awak nyan pih ka ipeuleuet mi ngon son neupeugah haba, neupeugah haba sidroe, takot ipeugah lôn ka pungo. Maka malam nyoe mak tuan lakée meu'ah. Malam nyoe taciduek siat seujenak watée. Malam nyoe mak hana treb ulôn tuan peugah haba. Nyoe kareuna keuadaan ulôn tuan nyang ka kureueng seuhat. Ka mulai beuklam nyoe ka batuk-batuk ka hana meudateu'oh pih. Nyang tuan lakée meu'ah mak nyoe kadang malam nyoe hana treb. Dan harapan lôn malam nyoe, nyoe neujak keunoe malam nyoe bék seumata-mata na nyang seubab agian uroe nyoe ureuëng jak dakwah mak seumata-mata geujak kalon teungku. Na nyang ladôm tujuan jak jak kalon teungku, meunyoe takalon bak spanduk kan sineuk keudeh teungku. Ka takalon ka lagée kaméng teugeurihing, lagée kaméng teutôt teugeurihing. Idong sang teubayang watée neukalon bak spanduk sang hi ureuëng jih raya panyang. Meubrewok, meubulée dada lom. Watée neukalon malam nyoe teungku ban troh teuka keunoe ban eu kon lagée nyang droeneuh prediksi. Kon lagée nyang droeneuh reuncana, ban trok teungku keunoe watée panggong bak neukalon peureuséh lagée tikoh teng lam blang. Na keucewa neuh? Na keucewa neuh? Dudoe aneuk dara seurentak iseuôt hana, boh pane keucewa teuma teungku dakwah malam nyoe rab-rab hi Aliando. Meunyoe takalon meulikot, meunyoe takalon meukeue hi Ali Budo. Bék nyan tujuan. Keumudian lom biasa kayém mak ureuëng jak dakwah, biasa jih tujuan geujak geujak deungoe lucu. Nyoe mak bak ulôn tuan hana lucu. Keumudian lom biasa kayém biasa lagée ureuëng geujak dakwah seumata-mata geujak deungoe lagu. Nyoe keu ulôn tuan lakée meu'ah bak ulôn tuan mak hana lagu. Kon han jeuet lôn meulagu mak. Meunyoe keu lagu insya Allah saboh album jeuet ulôn tuan kheun. Tapi kareuna malam nyoe bak lôn peurasa keuadaan pih ka kureueng seuhat, daleh jibunoe lagu mak. Han seb saboh geutamah dua, han seb dua geutamah deungon lhée. Suara neuh nyang cukup lagak, suara neuh nyang cukup merdu, suara neuh nyang cukup indah. Lôn tuan watée ulôn tuan deungoe bunoe aneuk-aneuk droeneuh mak nyang meulagu, lagée-lagée sang meurhang bulée lôn, lagée-lagée sang ibeudôh bulée lôn. Nyoe ban lagak suara-suara aneuk-aneuk geutanyoe bunoe. Idroeneuh mak, watée neudeungoe aneuk neuh meulagu bunoe, na meuri beudôh bulée neuh. Hai nyang na bulée, nyang hana bulée boh pui teupeu beudôh. Maka lôn cok keusimpulan malam nyoe mak, bak ulôn tuan hana lagu. Pakon hana teupeu meulagu, lôn takot mak meunyoe teukeudi lôn meulagu lôn dan treuk, kon meubulée neuh mantong ibeudôh. Lôn takot droe-droe neubeudôh neujak woe paki. Atawa uroe nyoe meunyoe bak lagu mak kon keusiap peugah. Ureuëng uroe nyoe bak lagu, lakée meu'ah na ladôm kadang panitia jitelepon jiteungku-teungku, nyoe teuk watée neudakwah bak kamoe, beuna kasidah teungku beuh, ladôm cit langsong jipeugah, i kamoe-kamoe kadang ladôm watée saat, watée meuneuk watée meuneuk dakwah, payah meupike keu lagu, kadang ladôm tu meuka lagée ureuëng tran ék kreueh. Tu ka lagée tring teublah. Adak pih meunan kadang untuk pah peundengar, kadang kamoe payah meutarek meusaboh dua. Uroe nyoe meunyoe bak lagu mak kon keudeh peugah ureuëng. Meunyoe bak lagu, walakée meu'ah. Meunyoe bak lagu sidroe khan karu palu seureuta. Meunyoe bak dakwah neupeubeurakah neupeugah haba. Meunyoe bak lagu ka teuhah babah mublé-blé mata, ban neupeurasa mamé lagoe na irama lagu dangdut. Ban neupeurasa mamé lagoe na irama lagu. Abah tu bèk teuhah. Nyang watèe deungoe lagu lagèe plôk tutoe nyang ka taplah teuhah abah. Nyan phôn nyang teuleuh ka abéh mak. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Ka siap mak tadeungoe dakwah? Nyoe malam nyoe mak hana trép lôn tuan dakwah, tuan lakèe meu'ah beurayeuk that mak jaroe dua ateueh jeumala. Malam nyoe bak lôn peurasa-peurasa, bak lôn kalon keuadaan tuboh malam nyoe mak, paleng ék lôn dong malam nyoe sang ngon kudrah iradah Allah, bak lôn peurasa-peurasa sang malam nyoe mak. Paleng ék lôn peugah haba malam nyoe sinoe ala kadar ban. Bit ék duek sampoe poh 2. Ah, duek droe lilong satu ku awau. Hai droe punya ék teuma sarane duek i meurumpok jép kueh meurumpok ah. Lôn salah lôn dong inoe meuiya bah hana meurumpok ôn. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Malam nyoe mak hana tujuan laén tajak keunoe seumata-mata takeuneuk peurayeuk uroe nyang luar biasa dahsyat, yaitu uroe Isra wal, ah, ka jauh. Ubé Isra Mi'raj hana meujan-jan dari droeneuh. Ubé raya meutuléh empat, hai, ubé raya meutuléh jih. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dakwah Islamiyah dalam rangka acara memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj lam janjang. Idon pantang tapeu'ab langsong neutalum keu neucép-cép ideh putra. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Malam nyoe, lôn yakin malam nyoe mak nyang ka trok keunoe kon cuman ureueng gampông Tufah. Mungken ureueng-ureueng gampông Tufah pih na keunoe malam nyoe. Ureueng-ureueng gampông Bladé kadang na sidroe dua malam nyoe. Meunurot lôn pareksa, meunurot lôn kalon-kalon, sikam sapat ramé sinoe, teumasok Kak Laili, Kak Boidah, Kak Syah, Kak Nurbaiti. Ka na sinoe. Ureueng agam dan kalon malam nyoe pih ka meusapat, teumasok Bang Ali, Bang Daud, Bang Basyah, Bang Maka. Ka na sinoe. Lôn yakin malam nyoe mak tanyoe nyang ka meusapat di sinoe, para undangan-undangan nyang ka hadir keunoe malam nyoe luar biasa mulia-mulia. Tapi malam nyoe mak seucara hana neusangka-sangka. Malam nyoe ayah seucara hana neuduga-duga, di gampông Tufah wabil khusus bak teumpat geutanyoe malam nyoe, di halaman Masjid Al-Ikhlas, ada seorang tamu yang sangat mulia. Jamé nyoe mak mulia donya dan akhirat. Hana bandeng bila takeuneuk bandeng deungon camat, hana bandeng bila takeuneuk bandeng deungon Danramil, hana bandeng bila takeuneuk bandeng deungon Kapolsek. Malam nyoe na sidroe jamé Allah nyang mulia, hana bandeng bila takeuneuk bandeng deungon Teungku Imum, hana bandeng bila takeuneuk bandeng deungon Teungku Dakwah, hana bandeng mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Malam nyoe na sidroe makhluk Allah hadir di teungoh-teungoh geutanyoe leubeh mulia daripada geutanyoe. Sagat nyan, seucara hana neusangka-sangka, seucara hana neuduga-duga, malam nyoe di teungoh-teungoh geutanyoe Allah neupeutreun arwah daripada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe ayah, malam nyoe mak, di gampông Tufah, wabil khusus di halaman Masjid Ikhlas, Rasulullah malam nyoe mak na di teungoh-teungoh geutanyoe. Cuman tanyoe han deuh takalon sagai ngon mata ulée. Allah hana neupeulahé bak geutanyoe. Bila mana Allah malam nyoe neupeulahé bak geutanyoe, bila mana Allah malam nyoe neukeuneuk peuleumah bak geutanyoe, mak, bék ilée nyang lôn peugah teukeudi malam nyoe trok Nabi. Bék ilée nyang lôn peugah malam nyoe na Rasulullah. Bék ilée nyang lôn peugah arwah Nabi malam nyoe neupeuleumah nyata bak geutanyoe. Tingkat para alim ulama Allah. Contoh, Allah yarhum, Allah yarham, ayah geutanyoe ayah di Jeunieb. Malam nyoe deungon kudrah iradah Allah, bila mana Allah neukeuneuk peutrok keunoe u gampông Tufah, hadir meuteumé ayah nyang ulôn tuan peumulia, trok ayah di Jeunieb sinoe bak geutanyoe, neupeuleumah bak ulée mata geutanyoe. Sunggoh tanyoe tameusunoe-sunoe tajak meurumpok ngon alim ulama. Allah yarham Abu di Kuta Krueng. Meuseukadang malam nyoe contoh misal Allah geukeuneuk peulahé, bila mana Allah malam nyoe geukeuneuk peuhadir, lôn rasa mak ayah ulôn tuan peumulia, kon meudroe mantong, lôn i ateueh mimbar, kutumpom miet-miet inoe i ateueh mimbar, lôn jak meurumpok deungon alim ulama Allah. Itu baru alim ulama Allah. Bagaimana kalau seandainya malam nyoe tanyoe deuh takalon leumah nyata mak nyang hadir di teungoh-teungoh geutanyoe malam nyoe, yaitu Baginda Nabi Muhammad, sidroe nabi nyang agong, sidroe manusia yang bisa memberi penaungan kepada umat. Malam nyoe teukeudi beliau. Allah Rabbi, ya Allah. Allah. Mesin, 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 mesin. Sorry, sorry, mati lampu. So, mayang lé. Ya. Udah lôn pikir ka maté bit-bit tanyoe. Beuklam lôn tuan dakwah di peukheun Meuraxa, Pidie Jaya. Maté lampu cit lagée nyan. Ukuran udeb lampu karab teungoh, karab poh 12, poh 11. Di Jeunieb. Oh, lôn pikir sika habéh ju keuneuk dakwah jua. Okah. Mantong na deungoe, mak? Nyoe na maté dua goe tu, dakwah juga tu. Buka keunoe mak neukalon. Malam nyoe mak di teungoh-teungoh geutanyoe hadir sidroe makhluk Allah yang sangat luar biasa dahsyat. Itulah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peubuet mak Nabi keunoe malam nyoe? Peubuet mak Rasulullah keunoe malam nyoe? Hana tujuan laén Baginda Nabi neujak keunoe malam nyoe. U gampông Tufah wabil khusus sinoe di teumpat geutanyoe, di masjid geutanyoe, hadir Rasulullah deungon dua droe malaikat Allah. Seucara khusus mak neujak keunoe, neujak kalon geutanyoe umat, neujak peuriksa geutanyoe hamba. Toh manusia-manusia nyang malam nyoe beutôi-beutôi diminta ridha Allah? Toh malam nyoe manusia nyang beutôi-beutôi diharap syafaat daripada Nabi Muhammad? Maka malam nyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, laju bagah-bagah Rasulullah neukheun bak dua droe malaikat. Peue neukheun lé Nabi Muhammad? Duhai malaikat Allah, duhai malaikat Allah, tulông tiga beudôh lé gata pareksa ureuëng nyang ka hadir keunoe malam nyoe. Laju bagah-bagah tuléh nama-nama awak nyoe. Tuléh nan awak nyoe nyang ka hadir keunoe malam nyoe. Nyang ijak beutôi kareuna Allah, nyang ijak beutôi kareuna syafaat lôn, bagah-bagah tuléh nama-nama awak nyoe malam nyoe dalam seukutika. Beudôh dua droe malaikat Allah, neujak pareksa geutanyoe mak, neujak tuléh nama-nama geutanyoe. Óh lheueh neutuléh lé dua droe malaikat, laju bagah-bagah nyan nama geutanyoe mak neucok lé malaikat Allah, neujak peuleumah bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, nyoe nan ka lheueh kamoe tuléh, nyoe nan ka lheueh kamoe catat. Ho kamoe mé, ya Rasulullah?" Bagah-bagah mak neuseuôt lé Nabi Muhammad, "Wahai malaikat Allah, duhai malaikat Allah, nyan nan nyang ka lheueh gata tuléh, nyan nan nyang ka lheueh gata catat, laju bagah-bagah malam nyoe peuék lé gata, tuléh lé gata bak pintoe syeuruga Allah." Hana galak tamong syeuruga, ma? Hana neutuwoe damé ka? Ka teulat, ka teulat. Jadi, meunyoe na ureuëng pakat tamong syeuruga, beubagah-bagah taseuôt, bak lôn peurasa ureuëng inong-ureuëng inong nyang na i teupah inoe kon hana galak keu tamong syeuruga. Meunyoe keu galak, bandum galak tamong syeuruga. Tapi ladôm watée geupeurasa droe, watée geu-eu ateueh jumoh droe, hana cocok sagai jeuet keu asoe syeuruga. Maka ladôm han geujeuet kheun amin. Mak, ngon beureukat tanyoe malam nyoe hadir, lagée meunoe tanyoe malam nyoe meusapat, tameudoa bak Allah, "Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma." Ya Allah, lagée meunoe ya Allah kamoe malam nyoe meusapat, lagée meunoe singoh ya Allah neupeusapat kamoe di blang padang mahsyar, di bawah naungan Nabi Muhammad. Lagée meunoe malam nyoe kamoe meusapat ya Allah, lagée meunoe singoh neupeusapat kamoe di dalam syeuruga Jannatun Naim. Droeneuh mak, ngon hadir droeneuh malam nyoe, ngon meusapat droeneuh malam nyoe, kira-kira neupatéh ngon gara-gara meusapat malam nyoe lagée meunoe meusapat deungon geupeusapat lam syeuruga, neupatéh? Oh, ngon gara-gara malam nyoe tameusapat dinoe di masjid, kira-kira droeneuh malam nyoe bak neumeusapat lagée meunoe rupa, ék neupatéh kira-kira singoh akan neupeusapat lé Allah lam syeuruga? Mak, haba lôn jeuet hana neupatéh. Kadang na sidroe dua, kadang aneuk muda ikheun di luwa. Ilôn meunyoe leutak Teungku Biani Itiek nyang peugah han kupatéh, hana masalah. Tutoe lôn jeuet mak hana neudeungoe, haba lôn jeuet mak hana neupatéh. Tapi Nabi pernah neukheun dalam saboh hadis, Rasulullah pernah neusampaikan dalam saboh riwayat, pernah neukheun lé Nabi Muhammad. Peue mak neukheun lé Nabi Muhammad? Meutuléh lam kitab I'anatut Talibin, jilid 3, halaman 362. Saboh hadis yang diriwayatkan oleh Imam Syafi'i Yamani. Rasulullah bersabda, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan, sara sababan li qiraati maulidir rusul, ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasy syuhada'i was salihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Peue mak neupeugah lé Rasulullah? Soe sibarang gasoe nyang item meusapat bak uroe peurayeuk lahé Nabi, nyang tujuan malam nyoe tameusapat, sara sababan li qiraati maulidir rusul, tujuan tameusapat malam nyoe takeuneuk peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, tapeugah teuntang seujarah Nabi Muhammad. Maka Allah berjanji, Nabi Muhammad neupeugah dalam hadis tersebut, "Ba'atsahullahu yaumal qiyamah." Singoh geutanyoe neubangkét lam blang padang mahsyar, ma'as sadiqin, di geuliléng tanyoe mak na nabi dan rasul. Di sampéng geutanyoe juga singoh akan na para syuhada, juga ada alim ulama Allah. Kemudian watée di saat tanyoe beurada singoh lam blang padang mahsyar, geutanyoe na di sampéng para nabi, geutanyoe na di sampéng para syuhada, geutanyoe na di sampéng para ulama. Selain daripada nyan juga tanyoe akan neupeurteumpatkan lé Allah di dalam syurga Jannatun Naim. Nyoe mak haba Nabi, kira-kira neupatéh peue han? Haba Nabi neupatéh peue han? Meunyoe haba Nabi mak hana patéh, gadôh rukon iman droeneuh saboh. Han sah droeneuh ureuëng meuiman. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, Rasulullah ka lheueh neupeugah, geutanyoe-geutanyoe malam nyoe nyang keubiet-keubiet beutôi kareuna Allah, tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah, insya Allah singoh yaumil qiyamah akan neubi naungan, akan neubi peurtolongan keupada geutanyoe hamba. Cuman nyang cukup weueh mak, nyang cukup seudeh. Na seubahagian ureuëng gampông Tufah singoh watée bak watée sisaát beurada lam blang Padang Mahsyar, walau gobnyan i sampéng Nabi, walau gobnyan i sampéng Kenapa? Watée Nabi neuhôi geutanyoe mak, geutanyoe han deuh tadeungoe panggilan Rasulullah. Walau tanyoe na i sampéng Nabi, tapi tanyoe mak han deuh takalon Nabi Muhammad. Padahai Rasulullah manakala Ummati, umat lôn, umat lôn ureuëng gampông Tufah. Neuhôi mak tanyoe lé Rasulullah. Nyang cukup sayang manakala tanyoe singoh beurada lam blang Padang Mahsyar, na ureuëng gampông Tufah nyang han deuh neudeungoe panggilan Rasul, na ureuëng gampông Tufah nyang han deuh neukalon Nabi Muhammad. Soe ureuëng nyan? Nyan keupeurti ureuëng yoh masa sinoe donya. Na aneuk mata Nabi, na aneuk mata Nabi Allah deuh takalon. Nyang peugah teuntang seujarah Nabi Muhammad. Na ureuëng nyang seubot-seubot nama Nabi Muhammad. Mak, tapeukloe droe tatem deungoe, bahkan tabeudôh tajak woe. Syariat Nabi Muhammad sabe na lam meunasah. Syariat Nabi Muhammad sabe na lam majlis taklim. Syariat Nabi Muhammad sabe na neupeurunoe lé gurée. Tapi kita enggan melihat kepada syariat Nabi Muhammad. Tanyoe han tatem deungoe syariat Nabi Muhammad nyang disampaikan melalui majlis-majlis taklim. Maka uroe nyoe walau tanyoe taakui droe teuh, tameuagama deungon agama Islam, tameunabi deungon Nabi Muhammad, tapi tanpa tasadari uroe nyoe mak, tanpa tasadari uroe nyoe ayah, tanyoe ureuëng nyang cacah-cacah syariat Nabi Muhammad. Maka malam nyoe mak, ulôn tuan lagée ulôn tuan peugah bunoe, hana ulôn tuan tam that. Ulôn tuan tam that. Pakon Kon kareuna lôn mak ayah nyang ulôn tuan peumulia dan hana jeuet keu faedah bagi lôn. Cuma lôn keuneuk sampaikan sagai. Bék roh geutanyoe umat nyang uroe nyoe tapeugah tameunabi keu Nabi Muhammad, namun kita akan menjadi seorang umat nyang geudam-geudam syariat Nabi Muhammad. Syariat Nabi Muhammad. Toh syariat Nabi Muhammad nyang keu lagée lôn peugah tanyoe mak? Syariat Nabi Muhammad nyan lam masjid, lagée lôn peugah lé gurée geutanyoe bunoe, na majlis taklim. Ureuëng agam malam Seulasa leubeh hana salah ulôn tuan. Ureuëng inong na beuet. He, ureuëng inong na beuet. Pat na beuet? Ha? Balée toh? Ih, na nyang tunyok keudeh, na nyang tunyok keudeh. Kiban nyang beutôi? Balée nyan. Ramé ureuëng jak. Ulak-ulak balée. Rab-rab patah balée. Kita periksa bak balée, peureté mayeuek-mayeuek nyang ka umu tantu ngon umu balée. Nyoe keujadian uroe nyoe mak. Neukalon keudroe neuh. Lam majlis taklim nyang syariat nyang disimpan oleh Rasulullah. Nabi hana neukeubah geutanyoe mak. Waréh daripada Rasulullah, warisan daripada Nabi, keuneubah daripada Nabi, além ulama Allah, keuneubah daripada Nabi, ileumé agama. Maka uroe nyoe geutanyoe-geutanyoe nyang han tem deungoe ileumé, nyang han tem meununtut ileumé, nyoe keuh nyoe ureuëng nyang cacah-cacah syariat na, nyang cacah-cacah syariat Nabi. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, beureukat malam nyoe aneuk muda sapeue kheun sapeue pakat, sang sineusat meudoa, peuleumah syariat nyang luar biasa. Ini merupakan syiar agama Islam. Peudeuh bahwa ureuëng gampông Tufah, ureuëng nyang meusyariat, ureuëng gampông Tufah nyoe ureuëng nyang ikot syariat Nabi Muhammad. Sehingga tercipta acara malam nyoe, tapeugét acara maulid, mungkin maulid ka lheueh bak uroe Senin baroesa, malam nyoe tasambong deungon peuduek dakwah. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, tapi na seubahagian ureuëng jipeugah, peue ikheun lé ureuëng, "Hai Teungku, peue teuma ilée tujuan peugét dakwah uroe nyoe? Peue teuma ilée tujuan peugét maulid uroe nyoe?" Neu-eu mak faedah daripada hasil tapeugét maulid, daripada hasil tapeugét dakwah. Nyoe malam nyoe neukalon, bék ilée ceurita keu singoh dan bék ilée ceurita keu baroesa. Malam nyoe ngon gara-gara na dakwah, neu-eu peue teuma nyang teujadi. Nyang peurtama mak, Ngon beureukat na dakwah malam nyoe, terjalin kembali silaturahmi. Nyoe malam nyoe meusapat droe antara Kak Laili ngon Kak Baidah, antara Kak Syah dengan Kak Nurbaiti. Malam nyoe mak meusapat bersua kembali. Kadang treb ka hana meurumpok meureukeun. Ngon gara-gara na dakwah malam nyoe, tameusapat sinoe bersua kembali, menjalin hubungan silaturahmi. Menjalin hubungan silaturahmi itu perintah dalam agama. Ma, menjalin hubungan silaturahmi neuyue lé Allah. Bahkan Rasulullah neuancam dalam hadisnya. Peue neuancam lé Rasulullah? "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han akan tamong syeuruga Allah ureuëng nyang koh hubungan silaturahmi. Neutikui tangah mak jeuet neuibadat. Adak beusiribèe rakaat neuseumayang malam, 1000 ga jeuet neujak umrah, 1000 ga jeuet neujak haji. Meunyoe tanyoe manusia uroe nyoe ka tameukoh-koh hubungan silaturahmi, uroe nyoe keuhidupan lam gampông ka tameukelompok-kelompok, ka tameupangti-pangti, adak duek ubena ibadah nyang neupeubuet, ubena ibadah droeneuh mardudatun geutulak lé Allah. Di gampông Tufah nyoe. Nyoe hana peugah keu gampông laén, di gampông nyoe. Inoe na ka mulai ureuëng meupangti-pangti. Heuh, na ka mulai ureuëng meukelompok-kelompok. Na ka ureuëng mulai meubeungéh-beungéh. Hana inoe, insya Allah inoe sitapeue dan, ka nyoe. Nyoe inoe hana, nyoe inoe, nyoe inoe. Meunyoe inan, ulak barang. Oh, hana ada uroe nyoe. Neukalon mak keudroe. Uroe nyoe lam gampông, rata gampông, rata daerah. Lôn ureuëng jak-jak ka saboh nyan mak. Lôn kalon uroe nyoe lam gampông ka teujadi peupeucah beulah. Lam gampông uroe nyoe ureuëng ka geupangti-pangti. Lam gampông uroe nyoe ureuëng ka geumeukelompok-kelompok. Blah déh saboh kelompok, blah déh saboh kelompok. Uroe nyoe ka keujadian mak Aceh, pajan phon keujadian nyan Teungku, keujadian phon ureuëng geumeukelompok-kelompok, keujadian phon ureuëng geumeubeungéh-beungéh. Nyan keuh watée masa phon itipreuk péng keunoe u Aceh, inan phon mula mak karu sabe bansa. Watée masa itipreuk péng keunoe u Aceh, nyan inan phon mula karu antara adoe ngon aduen. Baroesa na ingat watée na BLT. Ubena ureuëng han paih keu ureuëng populer nyoe, han paih ngon ureuëng populer nyan. Padahai watée tapeuriksa, péng lhée reutôh ribée, tapi meutamiyuh-yuh leubeh bak asée miyuh. Keujadian, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, ini teujadi di bumoe Serambi Meukah. Nyoe keujadian mak uroe nyoe ureuëng ka geumeukelompok-kelompok. Ulôn dua uroe teuk meunurot lôn deungoe informasi akan ada peue keuh nyan, pildes. Pilihan kepala desa. Nya kan? Tanggai 24 dah hana salah. Nya ka mulai, nya ka mulai, nya ka mulai. Nyoe ka mulai dan jinoe ka mulai na kelompok-kelompok. Blah déh kelompok keu si A, blah déh kelompok keu si B. Na i gampông nyoe jinoe. Ah, pajoh, pajoh, pajoh. Lôn mak malam nyoe tuan lakée meu'ah, lôn tuan lakée meu'ah. Keu masalah neumeukelompok-kelompok, silahkan. Tidak mengapa. Kita semua punya pilihan. Droeneuh na pilihan, Teungku Abang pih na pilihan. Droeneuh mak na keuchik droeneuh, ureuëng blah déh pih na keuchik droe. Hana masalah. Keu meukelompok-kelompok untuk kebaikan, hana peue-peue. Takampanye keuchik nyang tanyoe galak, hana masalah. Cuman uroe nyoe, bék gara-gara piléh keuchik, bék gara-gara nyan pilihan, tanyoe uroe nyoe tameukelompok-kelompok dan bahkan tameukoh-koh hubungan silaturahmi. Nyang hireuen uroe nyoe, ladôm meukelompok-kelompok, sigohlom piléh keuchik, óh tée ka meunang keuchik, mantong cit meukelompok-kelompok. Nyang meunang peugah keu nyang talo, nyang talo seurang keu nyang meunang. Nyoe keujadian. Nyoe uroe nyoe mak keujadian. Neupatéh bék neukalon keudroe neukeue lagée kon lôn peugah, teudeungoe nyang teuka lôn mantong lupa luwah. Nyoe bukon lagée lôn peugah. Watée teunaah ka meunang teungoh. Taroklah meunyoe uroe nyoe gohlom meunang. Meunan ka meunang teungoh antara keulompok keu si A ngon keulompok keu si B. Nyan inan nyoe uroe nyoe ka mulai seurangan. Peue keu si blah déh. Meujeulaih dan nyan. Meuijazah dan paket C na cocok, hana cocok. Ya awak blah déh seurang keu awak blah noe. Saling serang menyerang mah. Padahai saboh gampông teuh. Oh, saboh gampông teuh. Hana masalah keu soal pilihan lagée tuan peugah bunoe. Namun bék geutanyoe tameuyeuh-yeuh. Bék geutanyoe tameungéh-beungéh sehingga tameuputôh-putôh hubungan silaturahmi. Bahkan nyang cukup weueh di lam uroe nyoe, saboh rumoh, bahkan saboh ma, saboh yah teuh gara-gara pilihan keuchik. Pilihan keuchik. Alah, bék lé, bék lé. Uroe nyoe piléh pih hai kupike uroe nyoe. Piléh keuchik uroe nyoe ya teh ka lagée piléh presiden. Awak beurasa yue keu pilkada, pih keuneuk pilkada yue. Pih ka deuh, pih ka deuh, hana barosa, hana barosa. Awak ék dewan, awak nyan jipreuk péng. Ikei nyang habéh kupike uroe nyoe, nyang ék keuchik pih jipreuk péng. Peue tujuan nyan, meunyo ka tujuan nyan péng. Inoe insya Allah hana. Makanya, lagi tak peugah bunoe. Inoe dumpu hana, insya Allah inoe hana, inoe. Nyoe inoe hana, nyoe inoe, nyoe inoe. Nyoe inoe, nyoe inoe, nyoe inoe hana, inoe, inoe. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, bék ngon beureukat, bék ngon gara-gara nyan tanyoe tameukoh-koh hubungan silaturahmi. Pakon tuan peugah keupat salah keupat keuchik? Karena lam gampông uroe nyoe mak, teujadi peupeucah beulah. Nyoe ureuëng uroe nyoe pih nyang mangat that tapeugah-peugah keu masalah, nyang mangat that taupat-upat uroe nyoe lam gampông, sidua droe ureuëng mak lam gampông. Keunoe neukalon. Nyan ka biasa teujadi, hana meucéh nyoe cupa. Ada idéh pat laén meunan cit. Biasa mak teujadi. Upat meu-upat, beungéh meu-beungéh, tok keudua droe ureuëng biasa taupat. Soe teungku? Nyang peurtama teungku keuchik, nyang keudua teungku imum. Nyoe bukon? Nyoe bukon? Asai ka jeuet keu keuchik, asai ka jeuet keu teungku imum, nyan cit kana ju ureuëng nyang peugah. Oh, ko ya Allah, geuteumé meuupat di Udi ngon gampông Tumpah, até geumeuupat lagée geupeuduek Samadiyah. Hai teungku, bék neujak peugah keu kamoe ureuëng inong tok. Hana mak, hana. Ikei hana, sigaréh kupeugah. Kon ureuëng inong mantong. Di ureuëng agam ladôm até geuteumé meuupat, até geuteumé teuk keu gob, kadang ladôm babah geuh leubeh bak babah ureuëng inong. Asai ka duek bak keudè kupi, asai ka duek bak keudè kupi, hai ho lé, oh, asai ka duek bak keudè kupi. Nyang sabe-sabe agam geuh. Peue geupeugah? Peue keuchik? Meukeunong keuchik mantong. Yoh goh tapiléh keu nyoe keudeh. Meunan tapiléh jih. Meunan jih keu keuchik. Pane na, watée na breuh raseuki, ibagi keu syedara ma ai cok. Oh, keuchik, meukeunong keuchik mantong. Yoh goh tapiléh beurokon keu nyoe keudeh. Meunan tapiléh, meunan jih keu keuchik. Watée ka jeuet keu keuchik, na breuh raseuki, ijok keu duthon droe saja-saja. Peue keuchik, peue peurangkat, peue nyoe, bandum gob hana béreh. Nyang béreh toh, syedara ma geuh nyan, laén gob bandum hana béreh. Na inoe, na inoe. Lam plôk, lam plôk, lam plôk. Abéh lé, tengok kira-kira, leupah kuah ni. Leupah kuah, leupah kuah. Buka keupeue ka keunan ilok, hana ya, aku bèk na beuki ya, aku na beuki saja. Gini, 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 leupah. Buka keupeue ka keunan. Lé, nak nan deungoe mantong. Bèk gara-gara nyan tanyoe tapeucah beulah. Bèk gara-gara nyan tanyoe tameukoh-koh hubungan silaturahmi. Bèk gara-gara nyan, mak. Bèk gara-gara nyan, mak. Uroe nyoe, mak, tuan lakèe meu'ah di ureueng inong pih até geuteumé meuupat uroe nyoe, ukoe ya Allah. Ladôm cit keu meusahaja-sahaja that até geumeuupat. Ureueng inong daerah kamoe até geuneuk meuupat nyan biasa lheueh manoe seupôt. Geudong bak babah pintoe. Lheueh manoe-manoe seupôt geudong bak babah pintoe, kuprak ôk dua goe taho. Lheueh kuprak ôk dua goe taho, hôi kak rumoh dade, Kak Ti, keunoe. Kak Syah, keunoe. Beudôh Kak Syah jak Kak Ti. Bèk lé na Kak Ti nyoe. Oh, contoh, contoh, contoh. Bèk sampai meungamok lakoe Kak Ti, Kak Ti. Nyoe contoh, contoh. Beudôh Kak Ti, beudôh Kak Ti, jak Kak Syah. Asai trok keunoe u rumoh, ka duek inan ikeue balè. Ikeue rumoh na balè sapo-sapo. Tapike watèe talewat ikeue gampông Tumpah nyoe, tapike balè beuet. Rupa jih balè meuupat. Asai ka seupôt mak, ka duek nyoe, kon. Nyang buka Samadiyah, tuan rumah, po rumoh. Keu lé po rumoh. Peue nyang keujadian? Cukup gawat keujadian gampông nyoe. Pih raya, la, la, la. Geuteu'oh lé Kak Syah, peue lé ka peugah meunan leupah that. Ha? Hana ka leupah pih raya masalah putra. Barosa, jeulaih lagoe lam mata. Keuchik geutanyoe geubloe Honda Nmax barô. Teuma, hai peue teuma nyan geubloe ngon péng gampông. Seuôt Kak Syah, hai bak lôn pih na bacut, putra. Barosa kujak bak nujoe. Teuma, kuduek di sampéng peurumoh Teungku Imum. Teuma, kukalon bak jaroe peurumoh Teungku Imum. Oh, dudoe meuh ubé raya. Teuma, hai peue teuma Teungku Imum ngon Teungku Keuchik sekongkol, nyan geubloe ngon péng gampông. Neukalon tan, neungieng hana ka neuupat. Desya meuupat ma, neutikui tangah di badan. Adak beusiribèe rakaat neuseumayang malam. 1000 goe jeuet neujak haji, 1000 goe jeuet neujak umrah. Hana meu'ah bak Allah. Hat ubena ibadah droeneuh, mardudatun geutulak lé Allah. Keupeue neubri watèe lôn? Keuchik. Desya nyoe keuchik, bak keuchik lakèe meu'ah. Nyoe keuchik nyoe mungken padit-padit göt, padit-padit uroe teuk sagai kan? Ya. Ha, nyoe ka expire, ka tinggai keunoe. Hai, nyoe na geuék lom, ya Allah, alah, hana lupa nyoe na geuék lom. Hai, ho nyoe. Geutanyoe bandum mak dua lakée meu'ah. Tanyoe nyoe malam nyoe nyang hadir keunoe, nyoe bandum tanyoe na desya. Nyoe lôn yakin malam nyoe nyang duek keunoe malam nyoe, nyang hadir keunoe malam nyoe, yakin lôn ubé-ubé raya desya. Bandum droeneuh nyoe na desya. Lôn nyang peugah haba malam nyoe raya lom desya. Semua kita punya dosa. Maka dosa dengan Allah, lakée meu'ah bak Allah. Desya ngon manusia, lakée meu'ah bak manusia. Ya, keudeh bak keuchik ka lakée meu'ah. Meunurot lôn kalon hi keuchik gampông droeneuh. Ilôn turi that hana, bunoe barô turi. Kalon warna kulét baju tahu ke warna lôn. Biasa meunyoe ureueng itam, meunyoe ureueng itam biasa. Até geuh itam. Oh, bro, pikiran meunyoe keu. Biasa meunyoe ureueng itam até geuh, meunyoe éh reutak nyan keuchik, tuan lakée meu'ah. Meunyoe reutak nyan keuchik, meunyoe kana ilôn doa. Meunyoe éh reutak nyan keuchik mak, meunyoe droeneuh na desya, neujak lakée meu'ah. Éh tingkat saka, meunan kilo sapo neuba geuh meu'ah. Nyoe nyan keuchik. Heh. Nyoe nyan keuchik. Meunyoe teumpat roh lôn keuchik inoe gampông Tupa, meunyoe gohlom neuba meudoa panda saboh hana kupeumeu'ah. Maka meunyoe hana meu'ah bak manusia, nanti kui teungoh lakée meu'ah bak Allah, teutap hana meu'ah. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, bék ngon gara-gara nyan geutanyoe uroe nyoe teujadi peupeucah beulah, tameubeungéh-beungéh sama bansa. Gob mak ikhém teupok-pok jaroe, tanyoe uroe nyoe tameururu darah sinoe di gampông ngon gara-gara barô éh tingkat piléh, piléh, piléh keuchik mak lam gampông. Naudzubillah, summa naudzubillah. Maka oleh sebab karena demikian, ngon beureukat malam nyoe peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, mari sama-sama kita jalin kembali silaturahmi, hubungan geutanyoe tameujroh-jroh mak, tameugét-gét mak. Adak pih na pilihan keuchik, piléh hana masalah. Oi droeneuh neukeuneuk piléh keuchik A, silahkan. Oi droeneuh hana timang ngon keuchik A, neukeuneuk piléh keuchik B, juga tidak mengapa. Oh, beutôi teukeudi ka lheueh tapiléh, meunang keuchik A. Yuk sama-sama, nyang meunang nyan adalah keuchik geutanyoe. Bék lé tameupangsi-pangsi, bék lé tameukeulompok-keulompok. Teutap tameusaboh, sapeue sapeue pakat. Sang sineusat meudoa. Peureulée beugét bansa, peureulée beugét nanggroe. Tanyoe ureueng gampông juga beutameusaboh mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Hai hon, ureueng Tupah jameun. Lôn peugah keu ureueng Tupah jameun beutôi kan? Ilôn kok ingat lôn keu ureueng Tupah jameun yoh goh na droe na droe. Ureueng Tupah jameun mak dua lakée meu'ah, bék lé lôn peugah ngon ureueng jiôh, bék lé lôn peugah ngon ureueng gampông-gampông blah deh. Ngon sesama gampông erat silaturahmi mereka luar biasa. Ureueng-ureueng Tupah jameun, Abu Syik, Abu Syik Tupah jameun. Oh, Abu Syik Tupah jameun. Limong goe siuroe mak meusapat di masjid. Hana meurumpok sibok watée leuho, sibok watée asa. Ureueng-ureueng tuha jameun, éh meugreb ngon isya mak meusapat di masjid. Nyoe bukon? Jameun. Jameun nyoe meunasah ureueng meusapat, ureueng-ureueng tuha jameun meusapat mak. Uroe nyoe bék lé tapeugah ureueng-ureueng nyang muda, bék lé tapeugah nyang tuha, ladôm lam meuseujid, lam meunasah, bék lé tapeugah masyarakat biasa, peurangkat desa hana ijak lam meuseujid. Na inoe? Oh, pajoh, pajoh. Kiban takeuneuk peugét gampông, kiban takeuneuk peugét bansa, meunyoe uroe nyoe tanyoe peumimpin, lam meunasah hana deuh, lam meuseujid hana deuh. Nyan ladôm, ladôm, i peurangkat budok nyan, pajan barô deuh yue meunasah, pajan barô deuh yue kantô, watée geupeugét peungumuman lé geuchik. Peungumuman malam nyoe na bagi gaji peurangkat. Nyan asée deuh nyan, gohlom greb ka deuh meunasah. Mubuet, mubuet kawan, ramah, ramah, ramah. Oh, mana kiban dakwah mana nyoe, oh, mana keudroe. Ini, ini dakwah ini. Tapi lôn harap mak, lôn harap. Lôn harap mak ayah nyang tuan peumulia. Ngon beureukat peugét dakwah malam nyoe, mari kita buat perubahan. Ngon beureukat dakwah malam nyoe, mari kita peugét perubahan. Tidak ada manusia yang tidak punya dosa. Bandum tanyoe na dosa. Bandum tanyoe na salah. Semua kita punya dosa. Maka sebaik-baik manusia senantiasa dia memohon maaf kepada Allah. Meudosa ngon Allah, lakée meu'ah bak Allah. Meudosa ngon manusia, lakée meu'ah bak manusia. Bék lé neumeuté, bék teuka uroe nyoe weueh teuma. Bék lé tapeugah ngon ureueng gampông jiôh. Bék lé tapeugah ngon ureueng rumoh blah deh. Uroe nyoe ureueng gampông Tupah ngon ureueng sampéng rumoh ka geumeukoh-koh hubungan silaturahmi. Meunyoe ureueng jameun mak i Tupah, idong kôb teuingat dong, ureueng jameun i Tupah hana mangat geupajoh kuah si manok nyang geutagut, meunyoe gohlom geuintat keu ureueng sampéng rumoh. Ureueng tupah jameun hana mangat geupajoh kuah plik nyang geutagun, meunyoe galom gintat keu ureueng sampéng rumoh. Nyan tupah jameun, tupah uroe nyoe ngon ureueng sampéng rumoh ka iteubiet su. Peue iteubiet su? Lo, lo, gue, gue. Siapa lo, siapa gue? Nggak ada urusan gitu loh. Nyoe keujadian, mak. Ngon ureueng sampéng rumoh ka tameukoh-koh hubungan silaturahmi. Ka keuneuk andalkan ibadah tanyoe. Hah, neukeuneuk andalkan ibadah nyoe. Ladôm na ureueng ka tapeugah lagèe meunan keu kawan, "Teungku, ilôn hana ék peue urusan ngon masyarakat. Ilôn hana ék peue urusan ngon ureueng gampông. Ilôn nyang peunteng droe kubereh. Seumayang na, leuhô na, insya na, meugreb na, beuet na, nyoe na, segala macam na. Tapi ngon ureueng sampéng rumoh hana göt. Ngon ureueng gasien hana bereh. Ngon masyarakat masam muka." Neutikui tangah, ubena ibadah droen batu datun. Karena Nabi neupeugah, seuneugét-neugét manusia, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia, itulah manusia yang bermanfaat kepada manusia yang lain. Ka geutanyoe hana tapeubuet manfaat nyang jeuet manfaat keu laén, setidaknya tanyoe bèk lah masam-masam muka, bèk tameucre-cre bri, bèk tameubeuéh-beungéh. Sahabat, teungoh lôn keuneuk peugah putra tanyoe, ngon beureukat rayeuk uroe lahé Nabi, ngon beureukat peuduek dakwah malam nyoe, alhamdulillah, terjalin kembali lakèe meu'ah. Nyoe bèk lé neupreh teudeungoe. Ya, nyoe aneuk muda, kadang ladôm na desya, meuseue cuntoh ngon Teungku Keuchik, ngon Teungku Imum. Nyoe ka jibeudôh lakèe meu'ah. Bèk jak preh singoh watèe uroe raya. Keunan ladôm, dai lôn nyoe lôn harab sipeuteuk watèe di saat tanyoe talakèe meu'ah, nyoe beuneupeumaáh, beubeutôi-beutôi neupeumaáh. Bèk tanyoe uroe nyoe meunoe ureueng Aceh, ureueng Aceh uroe nyoe. Talakèe meu'ah sipupu Teungku. Lôn Teungku lôn keuneuk jak bak droeneuh nyoe Teungku, lôn keuneuk lakèe meu'ah teuh desya lôn Teungku. Nyang peureunah lôn peubuet bak droeneuh peue ka Teungku peumeu'ah. Ka lôn peumeu'ah, lôn pih beumeunan beuh. Nyan kata-kata lôn pih beumeunan nyan payah tatelusuri lé. Payah tacép-cép lé putra lé kata-kata lôn pih beumeunan. Karena beujeulaih-jeulaih jih, meunyoe peumeu'ah, peumeu'ah. Karena neupeugah lé Allah, sebaik-baik manusia, dia yang memberi maaf. Sebaik-baik manusia, gèt ureueng lakèe meu'ah, leubeh gèt lom ureueng bi meu'ah. Karena meunoe makna contoh, nyoe keujadian, contoh, nyoe contoh, nyoe contoh, bèk dawa bak contoh nyoe. Maksud contoh, di masjid geutanyoe, watèe puasa na geupeugèt acara sie kaméng. Biasa mak buka puasa bersama, kan na biasa. Ha, geupeugah pengumuman lé Teungku Imum atau lé Teungku Keuchik. Pengumuman kepada seluruh masyarakat Gampông Tupa. Singoh bak 16 Ramadhan, tanyoe na tasie keubiri, na tasie kaméng, neujak bandum u meunasah, neujak bandum masjid. Singoh bak 16 puasa, beurangkat bandum ureueng gampông jak pajoh khauri. Meunan trok keunan aneuk muda ka abéh meusapat, ureueng tuha pih ka na sinan, uri nyan, uri inan kan. Dudoe watèe di saat keuneuk buka puasa, nyan lé peurangkat desa ka seubak-seubok. Ha, Teungku Imum ka sibok, Teungku Keuchik sibok. Ureueng nyan ka pasti sibok droe geuh nyan teungoh geuboh boh ju bu, nyang boh bu boh bu, nyang boh kuah boh kuah. Tiba-tiba Teungku Imum teungoh geuboh boh kuah. Teungoh geuboh boh, teungoh geuboh boh, teungoh geuboh boh, Teungku Keuchik tukang boh bu, Teungku Imum tukang boh kuah. Geuboh laju-laju, geuboh laju-laju, geuboh laju-laju. Tiba-tiba Teungku Imum mak watèe teungoh-teungoh geuboh boh kuah, geutamong lam kama seumeujid atau geutamong lam kama meunasah. Geujak jok plastik. Plastik. Neuturi mak plastik? Keureutah, keureutah. Geujak jok plastik. Tiba-tiba teungoh geuboh boh kuah lam bu ka geuboh lam plastik. Na ikalon lé sidroe aneuk muda teungoh geuboh laju-laju lam asoe raya-raya geupasoe lam plastik, geupasoe laju-laju. Na sidroe aneuk muda ikalon peukata Teungku Imum, ikheun lé aneuk muda nyoe lam até. Peue Teungku Imum lagèe nyan, meujeuet keu imum that. Tanyoe droe teuh kalau tapajoh gobnyan ka na rencana puwoe keu syedara tu. Kiban cara Teungku Imum lagèe nyan. Beungèh aneuk muda nyoe. Saking beungèh jih ijak aju keudeh tong Teungku Imum, itom Teungku Imum rhot lam langong. Hana tanyong sapeue, langsong jitom Teungku Imum rhot lam langong. Tiba-tiba Teungku Imum ka rhot lam langong ka meuruwah. Bajèe-bajèe geuh ka abéh meulabu, geubeudôh Teungku Imum jak woe keudeh rumoh. Trok rumoh geutanyong lé umi, "Pakon Abu Sinyak ka meulabu neuh?" "Hom hana kutukon, tiba-tiba kèe ka lam langong." Pokoknya hana kutukon, hana kutukon. Dudoe itanyong lé aneuk muda laén, "Hah, keupeue ka trom Teungku Imum ka hana meujan-jan? Pakon Teungku Imum ka trom, kiban lé akai keuh?" Iseuôt lé aneuk muda nyoe, "Kiban bèk kutrom. Teungku Imum keudroe teuh gohlom tapajoh, keudroe teuh gohlom taab, di gobnyan ka geupeumeugleh, ka geupasoe lam plastik, sang na rencana keuneuk puwoe." Ibeudôh aneuk muda nyoe, aneuk muda laén, ibeudôh aneuk muda laén, ijak bak rumoh Teungku Imum. Ijak klarifikasi meunyoe bahasa ureueng nyoe. Jak tanyong bak Teungku Imum. Teungku Imum, kamoe meujak keunoe Teungku Imum, keuneuk tanyong bak droeneuh Teungku Imum. Pakon droeneuh bunoe Teungku Imum neupasoe kuah lam plastik dan tiba-tiba droeneuh kareueng lam langoe? Pakon? Geutanyong lé Teungku Imum, ilôn hana meusuka cit teungoh-teungoh kuboh kuah lam plastik, tiba-tiba lôn ka lam langoe. Kok nyan keuh pakon, pakon, hom hana meusuka. Bubek lé Teungku Imum. Nyoe keunoe kamoe keuneuk tanyong Teungku Imum. Nyan nyang neupasoe eungkot nyang lagak-lagak nyan. Pha nyang dari-dari nyan, asoe nyang lagak-lagak nyan, nyang neupasoe lam plastik nyan tujuan ho neukeuneuk jak ba. Tapi peugah bunoe lé aneuk muda idéh meunasah, droeneuh neupeumeukléh, ho keuneuk neuba nyan kuah. Geuseuôt lé Teungku Imum, hai aneuk meutuwah hai, meunyoe nyan masalah pakon han bunoe idéh meunasah kayue tanyong. Ilôn nyan kucok kuah, kupasoe lam göt-göt, asoe kupasoe lam plastik, kupeumeukleh, karena teumalam 17 Rabiul, apa kan, 17 Ramadan, malam Nuzulul Quran, atau malam, apa kan, malam Lailatul Qadar, na dakwah, na ceuramah, kukeubah keu teungku teumalam. Ka meuramah aneuk muda bunoe. Ibadah aneuk muda ramé-ramé, jak idéh aneuk muda bunoe. Hai, ikah na ka teupeue peue tujuan Teungku Imum bunoe peusalam plastik, meuka ka trom Teungku Imum. Na ka teupeue peue tujuan? Hana. Nyang keu kajak lakée meu'ah bak Teungku Imum. Ha, kujak lakée meu'ah. Pakon teuma? Hai, pakon Teungku Imum geukeubah asoe nyang göt-göt, enteuk malam na trok Teungku Misuari dari Batang Geulumpang Dua. Gobnyan nyang ceuramah, geukeubah keu gobnyan. Nikah payah ka lakée meu'ah bak Teungku Imum. Malée aneuk muda nyoe. Hai, kujak lakée meu'ah. Pajan ipreh lakée meu'ah? Nyang keu watée uroe su idéh meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Aneuk muda nyoe mak ijak, karena watée saat beungoh raya lheueh khutubah, nyan ka tameudong-dong, tameu'ah-meu'ah jaroe, ka nyan mak. Iya, aneuk muda nyoe meupikiran sambil ijak meupikiran, kiban cara lakée meu'ah bak Teungku Imum. Hana itoh lé kiban cara meunan ka toe ngon Teungku Imum, tiba-tiba iya aneuk muda jih, iculok ju jaroe jih lam rueng jaroe ngon ni. Iculok ju jaroe jih lam rueng jaroe ngon ni. Bék gét deuh ui bacut, iculok ju jaroe jih. Ikheun watée mat jaroe bak Teungku Imum, "Teungku Imum, tuan lakée meu'ah Teungku Imum, ateueh insiden nyang teujadi bak 17 Ramadan baroesa nyang kuton-ton lam langoe lakée meu'ah Teungku Imum." Geuseuôt lé Teungku Imum, "Ka lôn peumeu'ah, lôn pih beumeunan beuh, nyan beuneutelusuri dalam, beuneucap-cap peue tujuan Teungku Imum lôn peumeunan. Kuyakin nyan haba Teungku Imum, lôn pih beumeunan, beumeunan kuton kah beuh lam langoe." Artinya apa? Tanyoe ureueng nyoe mangat peusakét até gob, mangat keu gob, watée ibalah keu tanyoe, ka beungéh teuma ayah nyang ulôn tuan peumulia. Maka oleh sebab karena demikian, bék geutanyoe uroe nyoe tameucre-crebe, tameungéh-beungéh, baik tanyoe antara masyarakat dengan perangkat desa. Mari sama-sama, yuk geutanyoe tameusaboh, tameusaboh uroe nyoe mak demi kebaikan, tameusaboh uroe nyoe ayah demi kebaikan nanggroe geutanyoe, demi kebaikan gampông geutanyoe. Itu yang pertama. Yang terjadi bak uroe peurayeuk Nabi, yang terjadi bak uroe atau bak dakwah atau bak uroe Maulid, itulah menjalin kembali silaturahmi. Kemudian yang kedua, peue mak terjadi ngon gara-gara Maulid. Ngon gara-gara Maulid terdengar kembali orang membaca selawat kepada Nabi. Nyoe bukan? Uroe Maulid baroesa uroe Senin. Na ureueng baca seulaweuet. Idroeneuh neuba khauri u masjid, neuba khauri u meunasah. I meunasah geupeugöt panggong, ureueng baca seulaweuet. Na apa hana? Artinya dengan na Maulid, dengan na peurayeuk uroe lahé Nabi, terdengar kembali bacaan selawat kepada, baca seulaweuet keu Nabi geuyue peugöt tham. Soe yue mak? Kan teungku nyang yue, kan teungku imum nyang yue, kan ulama nyang yue. Mutlak mak peurintah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, peurintah daripada Allah. Pajan yue lé Allah? Meutuléh mak dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sungguh Allah dan malaikat Allah berselawat kepada Nabi Muhammad. Hai ureueng gampông Tumpah hai, nyang neumeuiman keu Allah, nyang neumeuiman keu Rasulullah, meuseulaweuet lé gata keu Nabi Muhammad. Geuyue peue geutham? Geuyue peue geutham? Mantong meuseulaweuet. Lôn tanyong bak droe ureueng inong gampông Tufah. Na mantong meu-eu seulaweuet, Pak? Bèk lé lam buleuen Maulid, i luwa Maulid, na mantong meu-eu seulaweuet? Na neumeuseulaweuet? Pajan mak neumeuseulaweuet? Pajan? Lam seumayang? Lam seumayang mak atra wajéb. Lam seumayang rukon. Hana tabaca seulaweuet lam seumayang, han sah I luwa seumayang, na mantong meu-eu seulaweuet? Bah, takeuneuk cok dong. Uroe nyoe ka beda, mak, ureueng uroe nyoe ngon ureueng jameun. Meunyoe jameun, mak, i gampông Tufah. Ilôn hana peugah keu gampông laén, gampông Tufah jameun. Yoh goh na droe, ilôn mungken hana deungoe nyoe. Jameun, mak, i gampông Tufah, manakala suara azan, nyoe meusti jameun ka inoe, ka inoe. Ka inoe, kamu idéh. Aneuk ilôn ka hana teupeue idéh. Teupeue idéh jameun meusti. Jameun, mak, meunan suara azan di masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ureueng-ureueng jameun mak lheueh geuazan, peue atra tadeungoe bak meunasah, peue atra tadeungoe bak masjid. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Meunasah dah deh, laén lom su. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Mantong tadeungoe su mak lheueh azan, rata seumeujid, rata meunasah. Mantong tadeungoe su ureueng baca seulaweuet. Ureueng-ureueng tuha jameun watèe saat Maghrib, meusapat di meunasah, meusapat di masjid. Lheueh geuseumayang Maghrib, bagah-bagah ureueng-ureueng tuha jameun nyang na i Tufah, Abu Syik, Abu Syik jameun. Meunan lheueh geuseumayang Maghrib, laju bagah-bagah geuwoe u rumoh. Trok u rumoh, ureueng-ureueng tuha jameun mak. Abu Syik, Abu Syik jameun. Neucok buku sapo-sapo, na buku sajan neuh, buku Sirah Nabawiyah. Atau meunyoe bahasa laén tanyoe peugah buku sejarah Nabi. Atau nyang mangat ingat hikayat Nabi. Abu Syik jameun mak lheueh seumayang Maghrib geucok nyan buku geuduek geubaca. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad, aneuk Abdullah, lahé di Meukah, Aminah bunda, 3 buleuen umu dalam kandongan, ayah meuninggai, neutinggai donya. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sayyidina Umar, Utsman ngon Ali, di Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, ya Rata rumoh mantong tadeungoe su ureueng baca seulaweuet. Tajak rumoh blah deh laén lom su. Lam yatalim qattu Taha mutlaqan abada wa mata sa'aba aslam fi madad zamani. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama meuseumeungeup nibak jameun seupanjang masa. Ureueng jameun mak, rata rumoh mantong tadeungoe su. Abu Chik, Abu Chik, nyang na sidroe dua teucok, nyang that-that ubena. Lheueh meugreb geuhôi teucok. Maka jameun mak mantong tadeungoe syariat, syariat Nabi mantong tadeungoe. Rata rumoh lheueh meugreb tadeungoe su, Abu Chik geuhôi teucok. Neuk keunoe duek baca. Teucok-teucok jameun baca. Alif teubaré a, ba teubaré bu, a, abu. 15 hadih laén lom su. Ba teubaré ba, bayu baré bi, ba ciko baré bu, ta teubaré ta, babi buta. Mantong tadeungoe su mak ureueng beuet Quran. Adak mayeuek-mayeuek jameun kon kuliah peugah mak. Mayeuek gampông Tufah jameun. Nyan kon bak Ayôn Sinyak mantong geumeuseulaweuet. Uroe nyoe bèk jak tapeugah peue laén, sang bak Ayôn Sinyak hana lé seulaweuet. Na mantong. Na Ayôn Sinyak, watèe Ayôn Sinyak meuseulaweuet mantong. Mantong mak. Ureueng Tufah jameun. Ureueng Tufah jameun. Kon bak Ayôn Sinyak mantong geumeuseulaweuet. Ilôn kok ingat lôn trok bak Ayôn Lakoe geumeuseulaweuet. Trok bak Ayôn Yah Sinyak ureueng Tufah jameun. Oh, ya Allah, ureueng Tufah jameun mak. Manakala meuteukadang lakoe geupoh 2 uroe barô geuwoe. Nyai gobnyan ka geupeusiap-siap droe geuh. Ureueng tuha jameun. Meunan lakoe geuh keuneuk woe poh 2 tiep uroe, nyan gobnyan ka siap. Peue tasiap? Di ateueh meja ka siap hidangan. Aneuk ka lheueh seumanoe-seumanoe, nyang keuneuk jak beuet ka bèrèh awaknyan, nyang keuneuk istirahat ka bèrèh awaknyan, nyang keuneuk jak meu'en ka bèrèh awaknyan. Droe geuh pih ka siap. Ka lheueh geumanoe-manoe, ka lheueh geusôk bajèe lagak, ka lheueh geuboh beudak ngon teubai, geucok minyeuk-minyeuk prèt geucrèt. Ureueng jameun, oh, po ya Allah, ilôn geumeuhi lucu sabab hantom neupeubuet lé jinoe. Ureueng jameun minyeuk prèt lam punggong geuboh demi keu lakoe droe. Meunan mak dua lagèe ma laju bagah-bagah geuwoe linto, geuwoe lakoe. Gobnyan ka siap meunan geuwoe linto geutok-tok pintoe lakoe. Assalamualaikum, Cok Adek. Waalaikumsalam, Cok Abang. Di ureueng inong watèe geubuka pintoe sambil geubuka sayeuep keu lakoe geuh. Sini dong sayangku. Ureueng tuha jameun, ureueng tuha jameun. Meunan geuwoe lakoe bagah-bagah geurungkôm bak jaroe lakoe, geucôm jaroe lakoe. Geucok mak bak jaroe lakoe. Ho nyoe, keunoe deungon geuhu lakoe keu dalam kama. Geupeuduek ju lakoe bagah-bagah, ho geupeuduek lakoe, i ateueh bopet geupeuduek. Ah, pane i ateueh bopet tu? I ateueh spring bed. Geupeuduek lakoe i ateueh spring bed mak. Watèe ka geupeuduek lakoe di ateueh spring bed, peue geukheun lé ureueng inong tuha jameun. Abang. Aduh ya Allah, panggilan mantong cukup göt, mak. Abang, panggilan sayang, papa, my lovely, my honey, my wet. Geuhôi lakoe geuh abang. Abang, abang hék abang woe blang. Abang hék abang woe keudè. Peue abang na deuk? Meunyoe deuk adek bi ibu dua aneuk. Dek, bunoe abang i keudè cukup brat deuk, dek. Bunoe abang i blang cukup brat deuk, dek. Tapi watèe lôn woe u rumoh lôn kalon tingkah laku gata puléh deuk dong, dek. Ngon lôn kalon ming mantong, ngon lôn kalon bibi gata mirah, lôn ka puléh deuk dong, dek. Ah, abang meunyoe memang hana deuk abang, peue abang na grah? Meunyoe keu na ie dua aneuk, jeuet dek adek acok dua aneuk ie. Beudah ureueng inong jak acok. Jak ju keudeh u likot, buka kulkas, geu-eu lam kulkas, dumpu ie na inan. Aléh na khauri rumoh, wallahu a'lam, pokok jih bèk geubuka kulkas, lah teugar na inan. Geupeugèsè. Geuteupeue lakoe hana that ék lah teugar. Teupeu ie thoh ibeuet rumoh. Oh, na kupi lom espresso. Ha ék geuteupeue, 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 mangén, ha ék geuajép ie espresso geupeugèsè. Geuteupeue ie u nyang gèt galak lakoe, geubeuet keu lakoe. Geuba keudeh bak lakoe mah. Hai peunuhi ngira pike pun ajép ie hana inoe. Nyoe contoh, geubeudôh keudeh geuba bak lakoe, "Abang, abang, nyoe pat abang na u ata leubeh barô bak Maulud." Teupeu ni peulaku kèe panitia peue? Idak na tu, deuh tan. Peue ka na igoe kèe boneng yukap. Oh, bah. Geubeuet di lakoe. Geukheun bak lakoe, "Abang, nyoe pat na abang ié u dua nyoe, abang jieb, abang meuri hék, abang wai blang, abang wai glé, meuri ié u abang kujak, abang jieb dua nyoe." "Göt, dek, makasih, dek. Hana peue abang jieb ju, keunoe abang adek bah adek pang. Hana peue dek bah siat tu mantong. Hana peue abang jieb ju, bèk hai dek ha. Abang jieb ju, bèk hana peue siat, ka brat that geupaksa geujieb tu." Alhamdulillah. Ka bunoe ka grah, ka rab maté. Di panitia budok, jak peuduek sagai, keuneuk yue jép tan. Alah na peurumoh gak akai na, keu soe yue jép ié dong. Nyoe hana meunoe, hana teurumpok jép. Kok ka keupeu ka keunan mantong ék mah. Tiba-tiba geukheun lé ureueng inong bak lakoe, "Abang, ié ka lheueh abang jép. Abang duek tinggai sampéng adék, bah abang cupet bak arong abang, bah abang cupet bak jaroe adék, eh, bak jaroe abang." Udah geukheun lé ureueng inong bak ureueng agam. Geutôk lé ureueng agam, "Gét dék meunyoe meunan, kakak, abang duek inai sampéng adék, hana abang minah-minah." Sambil geucupet mak bak arong lakoe pun geukheun lé ureueng inong. Ya Saidi, ya Habibi, ya Tabibi, ya Rasuli, ya Saidi, ya Habibi, ya Tabibi, ya Rasuli. Baru tiga mak geutarek lé ureueng inong, ka geutarek lé ureueng agam. Rupa jih mak, tanyoe tatarek seulaweuet, gobnyan geutarek. Lam limong tanyoe mak deungoe dua boh faedah. Nyang peurtama ka takhadam lakoe, nyang keudua ka tabaca seulaweuet. Nyan mayok jameun. Mayok uroe nyoe na payong sinyak, payong-payong yah sinyak mantong meuseulaweuet. Ah, ci meunyoe na, ci nyang meunyoe na jak keunoe keuneuk bri hadiah. Hana lé barang. Uroe nyoe mak takalon di gampông ureueng tuha, uroe nyoe weueh deuh. Kadang ladôm bèk tapeugah keu nyoe jih mak, kadang-kadang siteungoh meugreb teungoh bak televisi. Teungoh meugreb di meunasah, teungoh geuseumayang, teungoh meugreb di masjid, teungoh geujamaah. Di tanyoe di rumoh lalong ngon televisi. Meunyoe baroesa siat na filem bak TV, judul jih atra awai, filem awai. Alah ka tuwoe lôn peureunah judul jih Ikatan Cinta Suci. Yang dibintangi langsung oleh Amanda Manopo. Oh, pih Allah, bak nonton filem nyan musim malam, hana pré. Bak demi filem nyan kadang teungoh meugreb teungoh nonton filem nyan. Sehingga ureueng uroe nyoe takalon mak weueh deuh teungoh meugreb tadeungoe su rumoh lagèe sang keu lé rumoh ureueng Islam, lagèe keu sang lé umat Nabi Muhammad. Teungoh-teungoh meugreb mantong tadeungoe su rumoh. तुम ही मुझको बता दी शाहों में आला, अपनी तो दिल का बता दी चाहों में आना. Tajak po bladeh laén lom su. Tajak po bladeh laén lom su. Tajak lam rumoh bladeh. Keubeutulan rumoh bladeh na saboh rumoh mayeuek. I mayeuek meutuwah nyan bèe ka lagèe bèe uruek. Ming ka lagèe ie riyuek. Igoe ka lagèe tiang gol, siblah rot barôh, siblah rot bunoe deungon igoe. Igoe laén deungon meugreb deungon meuseulaweuet, igoe laén deungon meugreb deungon baca Quran, igoe laén deungon meugreb deungon baca barzanji. I mayeuek meutuwah nyan teungoh meugreb teungoh geumeubeuet. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bèk tabi, bèk lôn teusiksa batén, mengharap abang dampingi curé, bèk curé. Geukheun lé Abu Luwa hana lôn curé. Hana teumpat baca, tajak lom rumoh blah deh. Keubeutulan rumoh blah deh na saboh rumoh janda. I janda budok nyan hana jiba rhé. Igoe laén teungoh meugreb teungoh meuseulaweuet, igoe laén teungoh baca Quran. I janda budok nyan teungoh meugreb teungoh Senangi janda yang itam, janda yang itam yang raya panyang. Hana teumpat baca seulaweuet mak ayah nyang lôn tuan peumulia. Padahai baca seulaweuet keu Nabi Muhammad perintah dalam agama. Kenapa tidak? Basahkan bibirmu dengan senantiasa mengucapkan dan mengingat kepada baginda Nabi Muhammad. Akhlak tanyoe beuna. Bèk rugoe peuduek dakwah, hai panitia-panitia. Bèk sabe tiep thon tapeuduek dakwah. Bèk sabe tiep thon tanyoe tapeugöt maulud, tapi tidak pernah ada perubahan. Nyoe uroe nyoe mari sama-sama kita memperbaiki akhlak budi pekerti manusia beuna, kiban cara mak moral uroe nyoe beuna, jawaban jih hana laén. Bandum geutanyoe syedara meutuwah, meunyoe peureulée beuna akhlak, beuseusuai deungon tuntunan Rasulullah, meunyoe tanyoe peureulée beuna moral, jawaban nyang laén teutap nyang peurtama, beuna ileumé. Keupeue ileumé? Ileumé, ileumé tinggai nyoe. Hai ni, mak nyoe. Keupeue sibagah that tinggai lagée ileumé? Teungoh lôn peugah ileumé, mak. Ngon beureukat na ileumé, maka seulamat udeb donya akhirat. Rasulullah neupeugah dalam hadis, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi." Meunyoe peureulée udeb di donya beuseunang, bahagia, maka mita ileumé agama. Meunyoe peureulée beuseunang teungoh uroe akhirat, "Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi." Peureulée beuseunang teungoh uroe akhirat, peureulée bahagia teungoh uroe akhirat, juga teutap jawaban deungon ileumé, "Faman aradahuma fa alaihi bil ilmi." Meunyoe peureulée beuseunang donya dan akhirat, teutap jawaban jih beuna ileumé. Pakon uroe nyoe tanyoe tameugleh-meugleh? Pakon uroe nyoe tanyoe tameubenci-benci? Pakon uroe nyoe tanyoe ka tameukeulompok-keulompok? Jawaban jih, lam até geutanyoe insan uroe nyoe hana lé ileumé, akhlak Nabi. Neueu mak lôn peugah akhlak Nabi bacut, kan jeuet? Neueu mak lôn peugah akhlak Rasulullah, tanyoe tapeugah, tanyoe tacok suri tauladan kepada Nabi, dan Nabi diutuskan keunoe u donya, sebagaimana katanya, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Nabi neuutus lé Allah keunoe untuk perbaiki akhlak, tapi uroe nyoe moral akhlak tanyoe hana lé, mak. Pakon moral akhlak hana lé? Disebabkan jawabannya karena tanyoe hana ileumé agama. Ileumé mak iduek dalam até. Ni ibarat lé Imam Ghazali, até nyoe ibarat raja, anggota tuboh ibarat teuntra. Meunyoe ikheun lé até teumeunak, meunyoe ikheun lé até meu-upat, diupat mak di babah. Meunyoe ikheun lé até cok, icok lé jaroe. Meunyoe ikheun lé até sipak, isipak lé gaki. Maka lam até beuna ileumé agama. Uroe nyoe moral akhlak hana lé disebabkan hana ileumé. Neukalon mak, kiban moral akhlak aneuk geutanyoe nyoe. Reuloh bak liak mak, baroesa daerah geutanyoe nyoe Kabupaten Bireuen. Lam padit-padit buleuen nyang ka u likot, peue keujadian mak, na neukalon di pat Kuta Blang daerah Ulueng Tuah. Peue keujadian teungku, aneuk manyak barô reudah umu glah 3 SMP. Ijak sikula barô glah 2 SMP. Umu awaknyoe watée ipareksa lé Kapolsek, 13 thon sapoe, 14 thon sapoe. Peue keujadian aneuk-aneuk uroe nyoe generasi bansa, reudah umu 14 thon, reudah umu 13 thon, buet awaknyoe uroe nyoe mak. Bagian neukalon keudroe baroesa ban lé keujadian. Ihu-hu parang mak bak taloe jalan. Kan cuma sekadar ihu parang. Kan cuma sekadar iba-ba sikin. Kan cuma sekadar iba-ba peudeueng. Uroe nyoe mak keujadian neukalon keudroe. Aneuk manyak generasi bansa, umu 13 thon, umu 14 thon, kan cuma sekadar iba parang, kan cuma sekadar iba peudeueng. Aneuk manyak uroe nyoe, ijak sikula barô glah 3 SMP, ka iteujeuet peugadôh nyawöng manusia. Naudzubillah. Summa naudzubillah. Nyoe akhlak hana lé. Moral hana lé. Disebabkan hana ileumé agama. Aneuk generasi bansa nyang dara-dara na ilmu. Ya aneuk dara uroe nyoe pih neueu keudroe mak, ya Allah, ya Rabbi, aduh. Mungkin inai cupa hana, mak, inai cupa hana. Hai, maksud jih hana inoe, inan ho. Takalon aneuk dara uroe nyoe pih naudzubillah, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Keujadian demi keujadian, moral akhlak bansa uroe nyoe hana lé. Mak, i Aceh uroe nyoe na sipupu mak nyang cukup malée teuh, leubeh malée daripada awak nanggroe Medan, leubeh malée teungoh awak Jawa. Karena kenapa? Uroe nyoe di Aceh, mak ayah tuan peumulia, kana di Aceh hotel berjalan. Na ka inai cupa. Idong mak hana muphom, hana muphom, hana muphom. Yo, hana ikonek, hana ikonek. Nyoe meuri hana sinyal dah. Nyoe keujadian uroe nyoe mak di Aceh. Di Medan, na teumpat mak Medan? Medan, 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 na teumpat. Medan di Jakarta. I Medan mak di Jakarta, hotel berisi mak. Pat teungku hotel, bak binéh jalan, bak toko-toko. Nyan cit memang ka meubeuntuk-beuntuk ka teuduek-duek ju. Cit memang hotel. I Jawa meunan cit bak losmen-losmen cit ka meuri ju na hotel. Tapi di Aceh uroe nyoe mak, na hotel uroe nyoe di Aceh, hotel berjalan. Nyang ka berkembang uroe nyoe mak, di kota Banda Aceh uroe nyoe ka na hotel berjalan. Soe aneuk nyang bereaksi sinan? Aneuk ureueng Tupa, aneuk ureueng Aceh, ijak keudeh u Banda, ipeugah isinoe ijak kuliah, ipeugah isinoe ijak keureuja, trok keudeh, irah-rah boh, ijok keu agam. Keujadian uroe nyoe mak. Moral akhlak hana lé aneuk bansa. Ka jeuet nyang dara-dara, oke lah, hana masalah. Nyang hana tali uroe nyoe, ladôm nyang ka na lakoe, Gata pih leubeh maun jeulatang. Nyang kana lakoe, nyang kana lakoe. Nyang kana lakoe pih gata lagèe ôn jeulatang. Duek ikeue HP leh. Tép-tép layar, tép-tép layar, tép-tép layar. Sekali mau tép-tép layar, sekali ditép-tép ini. Jadi anu nyoe mah. Nyan nyang na lakoe, nyang na lakoe. Meunyo hana lakoe, ya sana tuak peugah lé. Dum nyang na lakoe lagèe nyoe, nyang hana lakoe. Oh, betul. Akhlak, moral hana lé, disebabkan ileumèe agama hana. Mak, uroe nyoe tanyoe tabeungèh-beungèh, tanyoe uroe nyoe tameucre-cre, teutap jawaban hana lé akhlak. Nabi, mak, nyoe keuneuk peugah akhlak Nabi, keuneuk nyoe. Akhlak Rasulullah, mak, bèk ilèe lôn peugah neupeusakét até ureueng. Mak mantong ék dah? Mak mantong ék? Bèk ilèe lôn peugah, sabab bunoe lôn kuék keunoe na kukalon jeuem, na kukalon jeuem, teuh kuék bunoe keunoe, gohlom poh 9.30. Apa kheun, poh 10 kureueng bacut. Payah kuék jeuem, teutap poh 12 keu dakwah hana leubeh-leubeh jih. Malam nyoe ho. Kiban. Malam nyoe peue balik tapiôh? Ha? Poh 3? Poh 3? Kau itu kiban pakat, kiban pakat, kiban pakat malam nyoe. Ah, jak hana masalah. Soal watèe jeuet tatamah hana nyoe. Jeuet tatamah hana peue. Nyang penting awak nyoe beuna musyawarah, beuna rencana tamah, tatamah. Eh, idon ho tinggai, kok brok pikiran tu. Nyan teupeugah lagèe meunan, biar ho laén teuingat. Maksud lôn meunoe, hai panitia, ci meusapat sabe-sabe panitia, peue na rencana tamah watèe. Kadang meunoe, pat teungku poh thon, jatah watèe, poh 12, habéh sewa, meunan maksud. Biar ho laén pikiran neuh. Nyan dalam kelawan pikiran, teungku ujong-ujong buet lam ulèe beuseudeukah. Ulôn mak karena Allah. Lôn jak keunoe teungku ka lheueh mita seudeukah. Bèk lé, na meuhi ureueng mita seudeukah lom. Buka moto keujah. Kon kredit, kon kredit moto barô kubloe, beurata langsung beurata. Rencana tunyok ngon kantor laén. Ka lheueh mita seudeukah. Ôt keudi na geujok malam nyoe. Muncok. Ilôn kon teungku, kon model teungku, teungku abrak umpon. Ilôn ku bagian ladôm teuk keunan model teungku meunoe. Watèe tajok seudeukah geujok, hana peue tari. Hana peue tari. Ikei hana nama geujok kurama. Nyan lôn, nyan lôn, nyan lôn pribadi lôn, até nama geujok kurama. Hana geujok meuteumé malam nyoe. Kupreh. Hana, hana, hana. Hana, hana, lumayan, lumayan, hana. Oh, na geujok malam nyoe, lôn cok. Hana, biak woe mak. Karena lôn hana lôn pike keu seudeukah bacut pih. Lôn gurèe mak, lôn meugurèe bak Abia. Namun kadang na jak-jak bak Abia, Abia Jeunieb, Teungku Muhammad Yusuf, nyan gurèe lôn, nyan ayah lôn, ayah rohani. Nyoe sigam nyoe ureueng rhah bajèe, watèe dayah jameun. Tapi meunyoe neukeuneuk jak bak dayah Abia, bèk neutanyong Teungku Misuari, hana geuturi. Sawa cit, i Matang Klo neutanyong. Hana geuturi, tak lalu nyan gurèe lôn mak. Maka lôn geuamanah lé gurèe, jak bak dakwah, bèk harap-harap seudeukah bak lakèe-lakèe. Maka itu hana pernah kupike keu seudeukah. Pakon hana neupike keu seudeukah? Ka kuteupeue nyang ka ipike panitia, jadi hana kuat-kuat pike lôn. Ka keupeue ka keunan mantong, mak. Lôn keuneuk peugah akhlak Rasulullah. Nyoe kiban mak akhlak Nabi, bèk ilèe lôn peugah keu keuneuk peusakét até manusia. Nabi, bèk ilèe lôn keuneuk peugah keuneuk peusakét até ureueng, peurasaan ureueng Nabi cukôp gèt geujaga. Bèk ilèe lôn peugah keuneuk peusakét até manusia, Nabi, peurasaan ureueng cukôp gèt geujaga. Saboh siuroe. Na keujadian mak Rasulullah didatangi oleh seorang yang sangat miskin. Na pernah ka lôn peugah ceurita nyoe inoe? Na pernah lôn peugah ka ceurita nyoe inoe? Pane ré lôn nyoe baru peuntôk lôn keunoe. Pernah saboh siuroe mak Nabi trok ureueng gasien u rumoh. Dum na gasien teungku, hana lagèe gasien ureueng gampông Tupah. Leubeh that gasien ureueng nyoe mak, gasien-gasien ureueng Tupah uroe nyoe na bajèe peue geusok. Tapi gasien ureueng yoh masa Nabi watèe saat Rasulullah didatangi oleh sidroe ureueng gasien nyoe, bajèe nyang geusok deungon bajèe nyang compang-camping. Bajèe neusok, bajèe beukah-beukah mak. Man ka hana malam nyoe ureueng gasien nyang na i Tupah, bajèe geusok, bajèe beukah punggong ka hana. Hana mak.